ikar kai ko la ma ko le chai ay don mo nyina afa adama ay mu ne taka ala danna ila ala sona Atapi. Allahu akbar angana kala ne ko ay fe jira kala mata bla bo no ko doni ni doni kala afa mi kala para afa adama ako ala famama ako ala akika muhammadu kama ika yafane adama ma ala yaqulna fillah ako ay muhammad do todi nema chemi daforo nga loro konbe afa adama ko kuma mina yene adama da kaba bola ko ne nyangolo ko masala ka no bla watimi nyeslar do e ala to kerefe ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko mere kanu ka fonniya e ala fama asona ka ni bla e ire kerefe saga ni chenga di ala ide ni ala dalni ni wallahi ala biso jigiru yo ko na fila muhammad ko la sisa ako ale ra ko mando ko muhammad ko le mi be bo ka tla ka tunu o de na koy dondo sara ile ni fe no be balengo mo ben na siga ka sara na dondo na furuso aisha be barola amba aisha ta abala ka fanu so misali da bola be la ka kala lu ke rabbe a hakili jiga dongli duma dola abala ka dongli duma ida dongli kono amba aisha ta bala ka idabla yusuf le mawutu fo ko ay ala ka nabi baro temanaya muso gumala ka wona be mo batma to laje to la fleli la tia ko da fo muso yo bolo kuna de no tresge ni muruye don bo wa fo ko tere tere matia kono ko muso ka mo noru tumam na kuma ka nabi yusuf le kakla ka fo nabi yusuf ma hadha basharun ina hadha illa malakun karim ko ni te go tiede ko ta da made ko ni te dore fo na kala meleke pado e ulu kunna fillah amba shatola abara kan kuma kai fo kani da wani kuma unda kira tula yorola kira bala ka mu mata jukoro amba aisha ko ko da yoro mi kai muhammad laje muhammad ni gisem kuma da bona be kayere amba aisha nya dalaka akirna ka be foro loro buya ko jugu aw ni ne bebe tamara ko loro bade ko nana muhammad sayla ka fo afruso aisha tay akon nabila yusuf kan loro ko e telede ni tele bola abe majeni kabidini ale kraba kan loro ko e kalo de ni kalo bola ayete mo shitoro mbadu wa kana to ga kila bola ay kila ko nani sebe nu te zine kame kala kalde ni tala kira ka tsare ko ta kala je e tan no ma ko soro akon nana kitabun be wala kun nabiyul a'zam ta kitabu ta kala je wallahi wanna ala sunaka mawludun rana ulu fne fu la belendo kabla mawlud wa